Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma pala di bagasan tingki on. Di ulaonta pala di bagasan sadari on, di na panimpuli ma hami raja ni hulahulamuna pala di bagasan tingki on. Gabe tulang, gabe. Siala ni amangboru di haroronami apala di bagasan tingki on. Saluhutna ma hami sian hulahulamuna, tulangmuna, bona tulang, bona ni ari, tulang rorobot. Hulahula na marhahamaranggi nang songon i hulahula naposo. Pasahathon parbue ni holongnami marhitehite ulos herbang pasahat hami apala di bagasan tingki on. Tung songon i pe na boi na tarpasahat hami las marroha ni daging, las marroha ni tondimuna, manjalo ulos sian hami apala di bagasan tingki on. Gabe tulang, gabe. Siala ni tu hamuna saluhutna raja amangborunami, tarlumobi ma berenami apala di bagasan tingki on. Di na manjalo pasupasu pardongan saripeon hamuna sian bagas joro i marhitehite naposona di bagasan sadari on. Pos rohanami saluhutna sian tulangmuna saluhutna raja ni hulahulamuna ompungnami. Ompungmuna, sai anggiat ma tu hamuna bere dohot borunami. Gabe ruma sitangga sitiruon hamu di adopan ni angka jolma, tarlumobi ma di adopan ni Debata tu joloan ni ari on. Jala gabe andor sipaihutihuton ma antong hamu di angka naposo tu joloan ni ari on. Hupasahat hami ulos herbang apala di bagasan tingki on. Asa herbang ma tutu pasupasu ni Debata marhitehite hupasahat hami apala di bagasan tingki on. Hupasahat hami ma antong ulos sitorop rambu. Asa anggiat ma sitorop pinompar hamuna tu joloan ni ari on. Asa jumpa songon hata ni situatua na mandokkon asa bintang na rumiris ombun na sumorop. Anak pe antong di hamuna riris, boru pe tutu tong ro. Emma tutu. Asa pinantikhon bujur ma di jolo jabu ni parsaktian. Tu dia pe berengku mangalangka dohot borungku, sai tusi ma hadapotan parsaulian. Emma tutu. Asa sahat di solu sahat ma tu bontean, toho ma dohot rondang ni bulan. Hupasahat hami ulos on, sahat ma antong hamuna leleng mangolu, gabe ma antong hamu jala horas, tung ma hamuna diramoti Tuhan. Harus, Bang. Masalah seksi bukan berarti tak mau. Coba pikirkan bisa, coba kasih lihat saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah Seju. Seju, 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 baru, baru. Aduh, hari ini mau juga abang yang rayu. Seju, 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 baru, baru. Aduh, hari ini mau juga abang yang rayu. Yehe. Jalo, jalo, jalo. Yehe. Memang hari Minggu do marsogot. Ompung Mulajadi na bolon, Ompung Mulajadi na bolon, urasi ma hami asa tung denggan, urasi ma hami asa tung denggan. Ue daina, ue daina, ue. Ue daina, ue daina, ue. Songon i pe di haroronami ro mandapothon hamuna di na laho manomba angka raja i. Rajanami, ndang na mangulahon tois manang marholit hami maradophon hamu. Tung i do be rajanami na boi hatupa hami. Anggiat marhite tu angka ari na naeng ro on, marhite di angka tangiangmuna rajanami, boi do olo umbalga jala umsangap pasangapononnami tu hamuna saluhutna raja ni hulahulanami. Alani rajanami, dohononnami ma songon somba na hupasahat hami, asa sititi sigompa, golang-golang ma ia pangarahutna. Tung songon i pe somba na boi hupatupa hami, sai manumpak ma Tuhanta, digohi ma nang pasupasu. Songon i ma rajanami, hupasahat hami ma tu raja. Mauliate ma di hamuna raja ni amangborunami apala di bagasan tingki on. Nangkaningan amangboru, nunga hupasahat hami ulos herbang, ulos na torop rambu, ulos na ganjang tu hamuna. Tung songon i pe na boi tarpasahat hami saluhutna tu hamuna raja ni borunami. Las ma roha ni daging, las ma tondimuna manjalo sian hami raja ni hulahulamuna. Asa pintor songon hata ni situatua na mandokkon, asa marbabo ma parbabo, paihutihut ni robean. Horas ma tong raja ni amangborungku di na manjalo. Tong songon i ma hami saluhutna raja ni hulahulamuna di na mangalean. Emma tutu. Amangboru, na basa huboto hami do tangkas di na ro hamuna marsomba sampulu jari ai, unjuk pasampulu sada simanjujung. Jala hami pe tong saluhutna raja ni hulahulamuna, tangkas do ra diboto hamuna. Aek na tio do hami riong-riong di pinggan pasu. Hulahula na burju do hami maringgas saluhutna di angka na mamasumasu. Emma tutu. Las ro do hamu amangboru tu hami saluhutna. Adong do hata ni situatua na mandokkon, asa mamuro ma pamuro, manarik hotorhotor, tali na binahen sian hotang. Ro do hamuna tong manortor, huhut mardongan hepeng apala di bagasan tingki on. Tung las do rohanami amangboru apala di bagasan tingki on. Asa songon hata ni situatua na mandokkon, asa silalla na uruk, silalla na toba. Dakdanak antong ndang marungutungut, saluhutna ma godang marlas ni roha. Asa apala di bagasan tingki on amangboru, asa bagot na marhalto di angka robean. Horas ma hami di na majo, ditambai Debata ma di hamuna singkat ni amangboru. Siboan amangboru. Pasahaton ma di amangboru. Ia, antong amang batara guru, gundul amang na malo nami. Singkopon nami na ulaon nami apala di bagasan tingki on, asa songon hata ni situatua na mandokkon, asa tinahu mual dio pinaet tu panahatan. Baen damang ma sitio-tio i, las ma domu damang ma tong dohot hasahatan. Digeser ma jo kareta, kareta. Geser hamu ma jo kareta na di jolo ni jabu i. Digeser ma jo, digeser. Dohononku molo tu angka tulangmu na di Ranat sekitarna on, molo hami na marhata, burju-burju ho tu angka tulangmu na dison. On do na gabe mangoloi di hamu. Molo hami mambaru. Jadi, nunga nangkin jalo hamu hata ojahan, marhite na poso ni Tuhan, hamu na kita surat ia. Nangkin hamu roha borak ni, abe nangkin hamu tinarahai. Ada hamu si roha. Jadi, dua. Ingkon dos rohamuna, tangimuna. Asa dapotan pasupasu jala gabe keluarga. Di ho berengku hasian. On, jolo di bagasan rohamu. Mungkin molo berengkon tiro i on, nangkin ada berani bawa on, juga hami tubu ni ida i. Molo hami tubu ni ida i dong on, lima. Tolu baoa, dua na boru. Molo abang siangkangan amongmu, molo boru ibotongku si nomor tolu na boru. Na olo borungku hasian, holan on ma ibotongku sasada on. Pos do rohangku di ho boru hasian, na ingkon gabe boi do ho pangalualuan ni ibotongkon asa ganjang umurna. Ndang ala ni hepeng be na i do asa boi pangalualuan. Marragam, nga dirangkum disi. Borungku hasian, taingot ida. Tong sipanjang umur baenonmu ibotongkon. On ma ibotongku na mangolu. Sada lagi ni. Dua masih dua, borungku hasian da. Langsung ni dihoroi. Memang anak kita mau bege hata i. Dua, dua. Dison, buat hami ulos na ganjang sitorop rambu na marmangan. Asa tu ganjangna ma umurmuna begeon nami, tu ganjangna hamoraon, barita las ni roha. Tarlumobi ma barita na malo marroha. Molo malo ho, malo ho marroha, ganjang umur ma ho, haholongan ni haholonganmu ma. Jadi, molo hamu ma hatangki ndang pola ganjang, hamu hera na loja, sadari on. Pendek otik hatangkon, tapi hamu ma i di bagasan rohamuna, asa dapotan tua hamu. Jadi, ma hatangkon. Olo, tu mas. Mauliate ma di Tuhanta. Ala pola ganjang waktu buru-buru. Didok natuatua, hita batoras ninna baen sopo di badia. Molo burju pangahangan simatoras, sahaphon ni Debata do di pasupasu na godang. Na burju. Molo sada hamu, siboan boru, sada na siboan dame da. Olo, tu. Da. Eme di biar-biar ini, ani jomblo di tonga partingkian. Satupa di hamu. Anak na bisuk jala na pistar, dohot boru na marroha jala na boi pangalualua. Emma tutu. Tidak nangka dia tahu kita lapok dari tadi dia. Tusi au mangalangka. Dohot angka parsamotan. Sahat di solo kita satu pakai sahat. Leleng ma hita mangolu, mangolu, mangolu. Sahat ma tu bagas, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Boti ma hita, ma hita sakali. Jadi songon i ma. Molo hata ni ulos panunggu on, pola ganjang do rohangku be, borungku dohot berengku hasian. Manogu hagabeon ho, manogu hamoraon, manogu las ni roha di hita saluhutna, tarlumobi ma di berengku nang di borungku. Sidok boti ma hami. Boti. Horas, tolu hali, horas. Jala hundul, jala hundul, jala hundul. Horas. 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 Lamin. Kita muse tolu hali da, tolu hali. Iya, kita muse. Iya, tolu hali. Saranghae, Bang. Saranghae, Bang.